Pouezus-bras lakaat ar skolidi da gaozeal dre an holl danvezioù. Pouezus eo klevout ivez penaos vez lâret e brezhoneg, brezhoneg mat, an traoù. 28 int er bloaz-mañ etre ar master 1 ha 2 o vezañ stummet en ISFEC Brest, kreizenn stummadur ar skolioù prevez, da zont da vezañ skolaer divyezhek. Bep bloaz e vez roet gant ar rannvro ur sikour da isañ an danvez skolaerien da vont etrezek an divyezhegezh. Hep ar skoazell, lod n'o defe ket kemeret an hent-se. Hep ar skoazell, ba, diposubl e, enfin, e vije evidain mont ba Brest. Penn mi zo mi chom ba an Oriant hag ma raktres a zo chom ar Morbihan emichañs hag ba, get an hent, get tu randial de formañ amañ ha tout, enfin, hep ar skoazell, sklaer e lagad un aer ne oa ket posubl, quoi. Aze emaoc'h gant tout ar stajidi zo en ISFEC. A-bouez-tre eo evit Lena Louarn, is-prezidantez Rannvro Breizh, deuet dec'h betek Brest, kinnig ar skoazell-mañ. N'eus nemet dre ar c'helenn eo emezi e vo treuzkaset ar brezhoneg d'ar rummadoù da zont. Setu perak eo bet soñjet gant ar rannvro. Ma vez roet ur skoazell arc'hant dezho, marteze se a vroudo anezho da zont. Hag eo gwir, peogwir eo bet kroget gant 30 den ar bloaz kentañ, ha bremañ emaomp ouzhpenn da 40 ha da'm soñj e tizhimp bep bloaz 50 den hag a c'houlenno skoazell diganeomp neuze 4500 euro memestra evit ur bloavezh ha 2250 euro evit ar master 2. Daoust da se e vez tav diouer a gelennerien divyezhek en teir hentenn. Dorioù digor a vo kinniget en ISFEC Brest da Sadorn 28 a viz C'hwevrer.